Wah, pwede. Di por kutung ma di por thui sa mo tribe te pai lia. Oh, ta khai. Ma sing sa slang salai ja prong ke bu ha ke. Je propa tong te sa te mo tri pai yak lai mo tri pai ma ni to sap ka. Hai phal gon ma se hala ha angkle. Mo ha ke mo tri pai yang ani si seng ho. Tak soi tro se ang tong pila ang ke ba hai. Mo hai ang tong ha ko. Te mo tri se hai. Ako hing pro sa mo tri pai ma ni. Hing pro bu pai lang. Isa msa aso tong ke bu pai lang ke di por bu. Thôi nhảy kha xịp là ba chỉ một tuổi chứ xí sra lang đi à té